L'homme qui voulait toujours avoir raison. Dans un village situé entre une savane brûlante et une forêt capricieuse vivait un homme que tout le monde connaissait. Même ceux qui ne l'avaient jamais rencontré. On l'appelait Samba le Sûr. Pourquoi ce nom? Parce que Samba avait toujours raison. Du moins, il était convaincu. Quand quelqu'un disait « il va pleuvoir aujourd'hui », Samba répondait « non, j'ai raison, il ne pleuvra pas ». S'il pleuvait quand même, il disait « ce n'est pas une vraie pluie, j'avais presque raison ». Et le pire, c'est que Samba parlait bien, très bien, avec assurance, avec des mots compliqués. Alors, beaucoup de gens finissaient par douter d'eux-mêmes. Au début, c'était presque amusant. Les gens riaient. Laisse Samba. Il aime parler. Mais petit à petit, Samba prit la place, puis trop de place. Dans les réunions du village, il parlait en premier. Il parlait en dernier. Il parlait pendant. Quand quelqu'un essayait de répondre, il disait « Laissez-moi finir, tu vas comprendre que j'ai raison ». Et souvent, la personne se taisait parce que Samba avait raison, mais parce que discuter avec lui était fatigant. Un jour, les anciens décidèrent de planter un nouveau champ collectif. Ils hésitaient sur l'endroit. Un cultivateur dit « Là-bas, la terre est plus fertile ». Samba répondit « Faux, j'ai raison, cette terre est trop humide ». Un autre ajouta « Mais mes parents cultivaient ici ». Samba coupa. Les traditions sont dépassées. J'ai réfléchi, j'ai raison. On suivit Samba. La récolte fut mauvaise. Samba expliqua, ce n'est pas mon nom, ce n'est pas mon erreur, la pluie n'a pas obéi. Personne ne répondit. À force, les gens commençaient à se taire, pas seulement face à Samba, mais en général. Pourquoi parler si quelqu'un avait déjà raison avant même d'écouter? Les jeunes n'osaient plus poser des questions. Les anciens parlaient moins. Les discussions devenaient courtes, plates et parfois même inutiles. Le village perdit quelque chose d'invisible mais de précieux. Le dialogue. Un soir, un bruit étrange se fit entendre près de la rivière. Un jeune garçon courut prévenir le village. Le berge se fissure. Samba répondit calmement. Impossible. J'ai vérifié la semaine dernière. J'ai raison. Une femme ajouta. J'ai vu l'eau monter. Tu t'inquiètes trop, dit Samba. Personne n'insista. La nuit, la berge céda. L'eau a envahi les champs. Les maisons les plus basses furent détruites. Le village se réveilla dans la panique. Le lendemain, les villageois se réunirent. Pour une fois, Samba ne parla pas tout de suite. Un ancien très âgé se leva. Sa voix tremblait, mais ses mots étaient clairs et justes. Samba, tu n'as pas détruit le village par méchanceté. Tu l'as détruit parce que tu ne laisses jamais la place au doute. Samba répondit par réflexe. J'avais pourtant de bonnes raisons. L'ancien leva la main. Justement, avoir raison n'est pas toujours être juste. Le silence tomba. Un silence lourd, un silence qui réfléchit.
Samba fut chargé d'une tâche simple. Écouter sans répondre pendant 1 mois. Pas expliquer, pas corriger, pas conclure, juste écouter. Au début, c'était une torture. Ses mots s'accumulaient dans sa bouche. Ses arguments brûlaient. Mais peu à peu, il découvrit quelque chose d'étrange. Les autres savaient aussi des choses qu'il ignorait, des choses qu'il n'avait jamais envisagées. Il découvrit que la vérité n'est pas une ligne droite, mais un chemin partagé. Quand le mois se termina, Samba parla peu, lentement. Il dit simplement: j'ai souvent raison, mais je n'avais pas toujours compris. Le village ne l'applaudit pas, mais on l'écouta. Et c'était bien plus précieux. Celui qui veut toujours avoir raison finit par être seul avec ses certitudes. La sagesse commence là où le doute est accepté. C'était là la parole morale à retenir. N'oublie pas de t'abonner sur ma chaîne pour ne point rater ce que je vais publier dans les mois, les jours et les années à venir.